sudah hadir. Pada pertandingan final di hari ini akan bertanding Poskoni FC versus Afrika Putra 01. Poskoni FC dengan warna kostum putih merah dengan susunan pemain sebagai berikut. Etes dengan nomor punggung 23, Niko bertindak selaku kapten dengan nomor punggung 4, Marcel dengan nomor punggung 17, Mikael dengan nomor punggung 11, Yusuf dengan nomor punggung 2, pemain cadangan Owen dengan nomor punggung 29. Afrika Putra 01 dengan warna kostum putih hitam, menurunkan pemain sebagai berikut. Nevi dengan nomor punggung 21, Norris bertindak selaku kapten dengan nomor punggung 8, Farel dengan nomor punggung 24, Kevin dengan nomor punggung 27, Rizky dengan nomor punggung 23. Pemain cadangan, Rindu dengan nomor punggung 10 dan Boen dengan nomor punggung 9. Wasit pemimpin pertandingan Bung Anton Sarimolo dan tim asisten wasit 1, Bung MC Wai, asisten wasit 2, Bung John Patikawa. Gagal. Ade, ade, dudu, dudu, dudu. Lapangan masih banjir. Iya, seng bajalang jadi. Masih terjadi pergantian pemain dari Hakikat 01. Masuk Dubai nomor punggung 9, keluar Kevin nomor punggung 7. Apa? Kasih juga. Wih, tanggung nyong e. Sisi manyala sama. Kurang 16 sa. Enak. Iya, beta dari sana tarus dia. Oh, dong ada bermain, galon. Beta dapa ujang su di sini, ini jaga sini. Ih, semua selesai. Bagus. Ah, deng maso. Dia mau pisah, pisah. Woi. Abis. Penalti. Terjadi pergantian pemain dari Afrika 01. Masuk Fikri nomor punggung 10, keluar Rizky nomor punggung 25. Pas lucu. Oh, dua-dua sudah kartu. Mantap, eh. Woi, manis. Masuk. Terjadi pergantian pemain dari Pros Borneo. Masuk Oro nomor punggung 9, keluar Michael nomor punggung 11. Licin lai. Merah dulu. Edo, tenang sa. Ada pas itu. Tanpa pas. Bala dia. Bala dia. Ayo, weh. Siapa? Nah, gila e. Mati le, kamu di luar, Bang, di luar lagi. Terus, di tengah. Bagus sih. Balik lai. Ika jang, ika, ika, orang. Dong badiri tadi. Penalti, penalti.